iz mraka idemo u kreativnost i sport. Upoznaću vas sa fantastičnim momcima iz grupe Street Workout Budžak. Oni su jako vrijedni i sami su sebi napravili sprave na otvorenom i ne daju se i vrijedno vježbaju svaki dan. Idem da ih upoznam. Znate li šta je street workout? Dijana će vam otkriti nešto više o ovom pokretu koji promoviše zdrave stilove života i veoma naporne treninge na otvorenom. Ćao, momci. Ćao. Dijana, drago mi je. Kako ste vrijedni danas? Evo, ljepše. Može se. Kad ste ovo sve napravili? Pa evo, napravili smo ovo prije 3 godine, ovo je bilo jedan prostor koji su ljudi zaobilazili u Velikom Luku, skupljali se tu svakakvi ljudi i onda smo mi odlučili da nešto promijenimo, skupili smo nekih para tu, napravili smo par sprava i poslije, evo, 3 godine možemo reći da je ovo jedna uspješna teretana za mlade ljude ovdje u Budžaku i tako, nadam se da će još razviti se još više, ako budemo našli neki sponzora ili nešto tako da nas finansiraju nešto. Hoće sigurno. Vi ste definitivno prerasli bukvalno u pokret. Ja vas pratim na društvenim mrežama. Street workout je nešto što je u svijetu jako popularno, puno mladih upravo se u tome pronalazi, pa možda neka paralela, da li je ipak bolje trenirati vani ili na zatvorenom? Da, ja sam bio sad prošle godine u Zagrebu, 10 dana kao nekom kampu street workers. Bilo nas je, znači, cijele Evrope, znači, to je bilo uzlo. Pokušavali smo, da objasnimo ljudima šta stvari street workout znači, to je više kao pokret, nije samo sport. Isto kao hip-hop pripada hip-hop kulturi, znači, sa ulice, to je to, znači gimnastika na ulici. To je više kao stil života, vi to živite svaki dan. Lifestyle, to je to. Od ishrane do treninga, sve se prati. I sve se može improvizovati, dakle nema izgovora, zapravo svagdje se može naći nekakav prostor za vježbanje, jel' tako? Znači u kući, ovdje, u parku, nije bitno. Nije bitno zima, ljeto, jesen. Zima, ljeto. Ništa to nama ne smeta, po zimi, po ljeti, vidite ovdje još ima i hlada, znači ljeti ovdje dosta ljudi dolazi, čak kad je kiša dolazi dosta ljudi iz Mejdana, iz cijelog grada, stvar ne znam, nija dolazi, kad nemaju gdje trenirati, kad je kiša dođu ovdje, pošto ovdje je natkriveno. I vi naravno prihvatate velikog srca neke nove ljude koji bi se eventualno uključili. To me je stvar tog kako se svi druže, da se trenira taj zdravi način života, da se promoviše, to je najbitnije za sad. Mada to sad ima i takmičenja i šta. I ta takmičenja to nije sad radi nagrade, osvojio sam prvo mjesto, došli smo tu, sljedeće godine te pobjedim, znaš. Znači ništa ozbiljno, nije sad pare, lova, znači najbitnije da je otvoreno za sve, da je besplatno, znači da onaj koji tek krenuo na istom nivou kao onaj što je iznad njega, znači uvijek se tu da pokažeš. Vi prenosite nova znanja, tehnike, vještine generacijama koje dolaze. A evo, koliko ste otprilike već u ovome, koliko vremenski? Skoro, ja sam skoro oko 6 godina, tako nešto. Koliko si ti već u ovome? Pa ja sam jedno 4 godine. Aktivno, znači baš odem na posao, posle posla odmah letim, da treniram, kući. Ne preskačeš ni jedan dan, jel? Ni jedan dan. Wow. Ni jedan dan, znači samo... To je disciplina. To je snaga uma. Kao što vidite, da. To mi je super, znači vi negdje promovišete zdrav način života, da momci u stvari mogu tu fizičku snagu upotrebe u nešto drugo, a ne u nasilje, u nešto što je negativno. A kako vama još, da li vam treba neka posebna oprema za neka takmičenja ili ništa posebno? Nama trebaju samo rukavice i dobra volja. I čak i može se bez rukavica, nije to i problem, samo znači volja je najbitnija ovdje. To je ništa drugo, samo dođite kod nas ovdje i trenirajte s nama i... Nema krize, Sad ide ljeto, sad će svi ovdje još više, kako je bila malo hladnija zima, nije baš toliko nešto bilo previše ljudi, a sad kako ugrije, odmah će se to skupiti vjerovatno i još više ljudi će doći. Da omasujete taj svoj pokret. Mi to promovišemo na sve strane, pravimo svakakve majice, reklame, ali teško je to kod nas. Pa evo, mi ćemo bar pomoći na neki način i ja bih možda sad da pozovem ljude koji mogu možda da vam pomognu, neki sponzori, da možda organizujete neko, ne znam, domaće prvo pa onda regionalno ili svjetsko takmičenje. Da napomenem da jedini trenutni sponzor koji nas
kad smo mi nastali, koji nas prati, pa možda Naravno, naš trening. drug, Dragan. Ajde, dođi. Znači ti si zadužen za njihovu negdje promociju, podršku, je li tako? Jeste, ja sam početka njih pratim, fotografišem, promovišem na ovim društvenim mrežama, pošto podržavam, da kažem, zdrav način života. Tu sam uz njih i dajem svoj doprinos. Super, njima to stvarno treba. Samo da spomenem, da zahvalim se našem drugu Grahi koji tu živi, ali on trenutno danas nije ovdje, što je nama krivo. On je prvi osmislio i napravio ove vježbe i sprave i tako da je on je, znači on je najzaslužniji za ovo mjesto, za ovo ovdje. Njega danas nema, nažalost, ali Pozdravit ćemo ga. ne smijemo ga zaboraviti u svakom slučaju. Da. Jesu ovo neki novi naraštaj, jel? To su Ovi stari, dobro izgledate mlado. Novi su gore. Oni se Izgledate- posakrivali. Izgledate mlado i to je komplimenta, vidim i ove sljedeće nove generacije. Pokazujem mu da mogu tu sad da radi, samo je potrebna jedna velika valja. Poslije ti valje dolazi želja i onda ide cilj nakon svega tu. Određeno vremena priđu u naviku i svaki put više i više želite da ostvarite, da uradite nešto. Street Zapravo workout rušite je... sve moguće granice, Jeste, nije znači, bitno to da... je... Svi smo isti, to je to. Znači nema ni koža, ni ni godina, vjera, ni ni- godina. sve. Znači ima nas od 17 i mlađi čak. od 13. Znači street workout is your religion, jel? Yeah. To je to. Dobro, ja vas sad ostavljam, odnosno posmatrat ću sa strane, a vi, evo, slobodno počnite da vježbate, jel može? Ajde, gledaj.